Pawatesan pamargin Rahina Siwaratri ring Denpasar ring tengahing pandemi COVID-19 kasokong malarapan kawéntenan surat edaran Wali Kota sané ngwatesin parikrama ring Pura Jagatnatha miwah Lokanatha Lumintang. Krama kaaptiang ngamargiang pangubaktian saking jero soang-soang antuk nambakin krama mapupul. Kahanan sané ramé ring pura salami pamargin Siwaratri, mangda kalaksanayang mabinayan ring tengahing pandemi COVID-19. Krama kaaptiang sida nganutin makudang-kudang kawijakan saking pamréntah antuk nyaga kaslametan samian angga. I Déwa Gedé Rai, juru bicara gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 maosang, wantah sulinggih, pedanda, pesantian miwah pemangku sané kaadosang rauh ka Pura Jagatnatha miwah Lokanatha. Raris krama utawi pamedek, kaaptiang nglaksanayang pangubaktian saking jero soang-soang, anutin pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM saking tanggal 11 ngantos 25 Januari. Sadurungnyané panyobiahan sampun kalaksanayang majeng krama ngicénin indik pawatesan pamargin Siwaratri, antuk selanturnyané krama nyanggra becik kawijakan inucap. Hari Raya Siwaratri, jadi Bapak Wali Kota sudah mengeluarkan surat permakluman dan juga surat edaran bahwa dalam masa pemberlakuan PPKM ini, untuk kegiatan yang dilaksanakan di Pura Agung Jagatnatha dan di Pura Lokanatha Lumintang, itu kita lakukan secara terbatas. Jadi, yang terkait seperti Ida Sulinggih, Ida Pedanda, kemudian para pemangku, Serati Banten, termasuk petugas penyuluh lapangan agama Hindu dan pesantian. Jadi, itu saja yang terlibat dalam pelaksanaan kegiatan ini. Nah, untuk masyarakat umum, pemedek, jadi kita himbau untuk melaksanakan kegiatan ini cukup dari rumah. Jadi pada saat ini tentu karena dalam masa pandemi, jadi kita menghindari adanya Prakanti miwah parilaksana tertib krama kaaptiang sida nes panglalah pandemi ring Bali. Yadiastun pamargin Siwaratri kalaksanayang antuk mabinayan, nanging nénten ngirangin tetua karahinan suci Siwaratri rahinané mangkin. Regita miwah Saputra, Bali TV.